Deuteronomi bung 3. Israel in kumpipa Og a zou. Huai hitin i kihei ua, Basan lampi ah i paitou uhi. Basan kumpipa Og leh a mi tengteng Edrei ah ei dou dingin a hong kuan uhi. Toupan ka kiangah, amau lau ken, amah leh a mi tengteng leh a gam na khut ah ka hon pe khinta hi. Hesbon a om Amorte kumpipa Sihon tunga na hih bangin amah tunga na hih ding, a chi hi. Toupa i Pathianin Basan kumpipa Og leng a mi tengteng toh i khut ah a hon pia hi. Huchiin khat lel leng hawilouin i that vek uhi. Huailaiin a khua tengteng kho 60, Argob gambup a Basan kumpipa Og gam tengteng i la vek ua, i laksak louh khua khat lel leng a om kei hi. Hiai khua teng kulh sang pipi, kongpi leh kalhna nei chiat ahi a, kulh neilou khua tampi simlouhin leng. Hesbon kumpipa Sihon tunga i hih bangin khua a pasal tengteng, numei leh a taneu chikchikte uh tanin i hihmang sipsip uhi. Himahleh ganta tengteng leh khua a gallak i lak thilte ei a tuam dingin i la uhi. Huailaiin Jordan gal a om Amorte kumpipa nihte apan Arnon phaizang apan Hermon tang phain gam i la uhi. Sidonten Hermon tuh Sirion a chi ua, Amorten ahihleh Senir a chi uhi. Phaigam a khua tengteng leh Gilead gam tengteng leh Basan gam tengteng toh, Basan gam a Og gam a khuate Saleka leh Edrei tanin i la uhi. Milian sibangte laka khosuak sun Basan kumpipa Og kia ahi a, ngai di, a lupna sik ahi a, Amon suante khua Rabah ah tutanin a om ahi kei maw? Huai lupna mihing tonga tehin a dunglam tong kua, vailam tong li ahi. Jordan suahlama teng namte, huai tungin hiai gam i luah ua, Arnon phaizang kiang Aroer apan Gilead tanggam kimkhat tanin khua omte toh Reubente leh Gadte ka pia hi. Gilead gam om lai teng leh Og gam Basan tengteng Manasseh nam kimkhatte ka pia hi. Argob gam tengteng leh Basan gam tengteng Rephaimte gam chiin a om hi. Manasseh tapa Jair in Argob gam tengteng Geshurte leh Maakatte gam tanin a la a, Basan pen ama min tamin Havot Jair a sa hi, tuni tanin a chi lai uhi uh. Gilead kiangah Makir ka pia hi. Reubente leh Gadte bel Gilead apan Arnon phaizang laitak tanin a gam ding un ka pia hi. Arnon suante gamgi Jakob lui tanin a tumlam gam Arabah a Jordan lui Kinneret apan Arabah tuipi tan Pisgah mualpang ken nuai a pai ahi. Arabah tuipi chi tuipi ahi. Huailaiin Toupa na Pathian un hiai gam nou a tuam dingin a hon pia hi. Israelte a unaute uh ma ah mi hangsan tengteng na kigalthuamin na vahohtou sam uhen, in vahohtou sam uhen. Himahleh na zite uh leh na taneu chikchikte uh leh na gante uh ganta na hau uh chih ka thei. Na khua uah ka hon piaksa ana om ding uhi. Nou banga na unaute uh Toupan galmuang a a bawl ma leh Toupa na Pathian un Jordan gala gam a piak a luah sam matan uh, huchiin nou a tuam ding ua ka hon piak ah na hong pai nawn ding uh, chiin thu ka hon pia hi. Huailai mahin Joshua bel Toupa na Pathian un huai kumpipa nihte tung a thilhih tengteng na mitin a mu vek a, huchi mah bangin na lutna ding gam tengteng tungah Toupan a hih ding hi. Amaute lau ken, ka hondoupihpa Toupa na Pathian uh ahi ngala, chiin thu ka pia hi. Mosi Kanan gam lut phal ahi kei. Huailai mahin Toupa ka ngena, Toupa Pathian aw, na sikha kiangah na thupi dan leh na khut hat tak a na langsak ahi peuhmah ngei hi. Vanah hiam leiah hiam na thilhih bang leh na thilhih thupi tak bang hithei Pathian kua a om a? Hon gallaksak inla, Jordan gala gam hoihtak, huai tang kilawm tak leh Lebanon hon musak in, ka chi hi. Himahlou leh noute ziakin ka tungah Toupa a heh mahmah a, ka thu a ngaikhe kei a, huchiin Toupan, Hun ta hen, hiai thu ah hon houpih nawn ken, a chi hi. Pisgah tang vumah va paitou inla, tumlam, mallam, simlam leh suahlam na mitin en inla, na en vialvial in Jordan kanlou ding na hi. Himahleh Joshua thu pia inla, hanthawn inla, hatsakin, hiai mipite a pi galkai dia na va muh touh ding gam a luah ding uhi, a hon chi hi. Huchiin Beth-peor kiang chin a phaizang ah i omta uhi.